Inilah lima ciri atau tanda jika istrimu sedang mencintai lelaki lain di hatinya. Kondisi kehidupan sebuah rumah tangga terkadang tidak selalu indah dan bisa berjalan mulus, yang sesuai dengan yang kita inginkan. Tak sedikit pasangan suami istri yang sering dihadapkan dengan berbagai masalah dan cobaan, seperti hadirnya orang lain atau orang ketiga dalam kehidupan rumah tangga mereka. Saling percaya satu sama lain dan saling menjaga kehormatan diri merupakan sebuah usaha untuk mempertahankan hubungan rumah tangga agar tetap selalu akur. Mengetahui istri kita telah jatuh cinta kepada lelaki lain merupakan sebuah hal yang tidak bisa diterima oleh semua kaum suami. Mungkin kita tidak selalu bisa melihatnya secara jelas karena ada sebagian istri yang sangat lihai dalam menyembunyikan apa yang sedang terjadi atau yang sedang dia lakukannya. Perasaan jatuh cinta kepada seseorang merupakan suatu proses yang tidak mungkin terjadi dalam semalam. Perasaan cinta memang tidak pernah mengenal batas. Bahkan ada dari sebagian wanita yang jelas-jelas sudah menikah dan punya suami, tapi masih saja menaruh hati kepada lelaki lain. Ketika istrimu sedang menyukai dan mencintai lelaki lain, kamu akan bisa merasakan beberapa perubahan kecil yang dinampakannya secara sadar ataupun tidak dia sadarinya. Berikut ini ada lima pertanda jika istrimu sedang menyukai dan mencintai lelaki lain di hatinya. Yang pertama adalah istrimu sering menerima telpon dengan gerak-gerik yang aneh. Selain nomor kontaknya yang terkesan mencurigakan, kamu juga patut waspada kalau istrimu sering menerima telpon dengan gerak-gerik mereka yang aneh. Misalnya, saat mereka menerima panggilan, mereka berbisik-bisik dan menjauh dari kamu. Jika hal ini terjadi pada istrimu, saatnya kamu mulai waspada. Pasti sudah ada pria lain di hati istrimu. Kemudian, ciri atau tanda yang kedua adalah istrimu sangat mudah tersinggung dan marah. Jika istrimu mulai rewel tentang hal-hal yang kamu lakukan dan dia sering marah-marah tanpa alasan yang jelas, bisa jadi itu salah satu cara istrimu untuk memperburuk hubungan. Kadang, kemarahan yang dia luapkannya itu dipicu oleh perasaan bersalahnya sendiri karena dia. Memang sudah tidak setia lagi kepadamu. Sering marah-marah dan cepat tersinggung kepadamu tanpa alasan yang jelas. Ini bisa jadi pertanda kalau istrimu sedang menaruh hati kepada lelaki lain. Kemudian, yang ketiga adalah istrimu lebih banyak menghabiskan waktunya dengan HP atau ponsel mereka. Umumnya, saat di rumah, pasangan suami istri lebih senang mengobrol dengan pasangannya sambil bermanja. Namun jika istrimu sedang jatuh cinta dengan pria lain, kemungkinan ia akan lebih banyak meluangkan waktunya dengan HP atau ponsel mereka. Alasannya pun beragam, mulai dari urusan pekerjaan atau hanya sekadar ngobrol dengan teman-teman lama mereka. Kemudian ciri atau tanda yang keempat, istri selalu ingin tahu kegiatan kamu. Kalau biasanya istrimu lebih terkesan cuek dengan kegiatan kamu, namun, tiba-tiba saja dia berubah dan terkesan jadi ingin lebih tahu dengan seluruh jadwal kamu. Walaupun ini belum tentu sepenuhnya benar, namun hal ini sangat patut untuk kamu curigai karena bisa jadi dia mau tahu jadwal kamu agar istrimu bisa aman pergi dengan selingkuhan mereka. Kamu juga bisa mengetes istri dengan cara muncul secara tiba-tiba di depannya, padahal seharusnya hari itu kamu bilangnya sedang pergi. Kemudian, tanda yang terakhir adalah penampilan istri. Tiba-tiba saja berubah menjadi lebih cantik dan menarik. Bila sebelumnya istrimu sangat mengabaikan atau terkesan sangat cuek dengan penampilannya, tetapi akan berbeda bila dia sedang mencintai pria lain. Istrimu akan terlihat sibuk mengurus dan memerhatikan penampilannya. Mereka akan terlihat selalu berpakaian seksi, selalu menggunakan minyak wangi ketika dia hendak pergian, dan lebih-lebih jika kamu tidak menemaninya. Demikianlah ulasan artikel tentang lima ciri atau tanda jika istrimu sedang menyukai dan mencintai pria lain di hatinya. Semoga video ini bisa bermanfaat bagi kamu yang telah menontonnya. Terima kasih, salam psikologi cinta remaja.